Tahukah Anda, ketika Anda sedang batuk atau bersin, Anda dapat mengeluarkan ribuan hingga jutaan kuman yang ada di udara. Namun, hal ini dapat dicegah melalui etika batuk dan bersin yang benar. 1. Tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Lalu, buang tisu ke tempat sampah. Kemudian, lakukan cuci tangan dengan benar. 2. Tutup hidung dan mulut menggunakan lengan dalam baju. 3. Gunakan masker ketika Anda sedang batuk atau flu. Mari ubah kebiasaan lama dengan menerapkan etika batuk dan bersin dengan benar. Biasakan hidup sehat melalui diri sendiri, keluarga, dan lingkungan.